Jina la Bwana libarikiwe, wana wa Mungu. Tunakuwa na somo letu ambayo linasema ya kwamba usiogope. Tunakwenda kusema ya kwamba usiogope, sababu katika maisha yetu ya leo labda kuna wengi ambao hawataki mafanikio yako. Kuna wengi labda hawataki jinsi unavyolala na kuamka. Kuna wengi labda hawataki jinsi unavyofanikiwa. Kuna wengi labda hawataki jinsi unavyozaa, unavyokuwa na mafanikio katika kazi, katika watoto, hata katika miradi tofauti. Wengi wanakwenda kuhuzunika na kukwazika. Lakini tunasema ya kwamba wewe upate kumwamini Yesu Kristo, upate kumtegemea Bwana, sababu uwe kama vile msaada kubwa. Sababu ni wengi ambao labda hawataki wewe. Labda wengine wanakuona unacheka nao, unawapatia meno, unafurahi, lakini baadaye hao hawakutamani, lakini baadaye hao hawakufurahie. Lakini tunataka kusema ya kwamba wewe kama vile mtoto wa Mungu umtegemee Bwana Yesu Kristo. Usiogope, umtegemee Yesu na yeye atakuwa msaada wako. Tukiangalia katika ile Zaburi ya 23 inakwenda kutuambia ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunituliza. Ukiona katika ile vesi yake ya 4 inakwenda kusema ya kwamba nijapopita katika kivuli cha mauti, nitapopita katika bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Fimbo yako na gongo yako yananiongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndipo maana tunasema ya kwamba umtegemee Yesu Kristo. Sababu hapa ni wakati Daudi alipokuwa katika hali ngumu, lakini alikwenda kumtegemea Bwana Yesu Kristo na alipata kushinda. Wale ambao wanakutakia mabaya, siku moja wapate kuona umefanikiwa. Wale ambao wanakuchukia, wale ambao wasiokufurahia, siku moja watakapokuona watakwenda kujiuliza kama wewe umefanya namna gani. Tunajua ya kwamba mwana wa Mungu, ukimtegemea Yesu Kristo utakwenda kuona baraka za Bwana Yesu Kristo. Ukimtegemea Yesu Kristo utakwenda kuwa na ushindi, sababu hakuna mwingine ambao anapita Yesu Kristo. Tunajua kwamba katika jioni yetu ya leo tunakwenda kulitoa neno letu, tunasema kwamba usiogope, umtegemee Yesu Kristo na utakwenda kuwa mshindi.